You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. Oh yeah, alright. Masingene ke ngolo hlobo sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo ifukani le community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 igama lam ndingumakhaya wakwamzambo. Umnqongo weli masenze bengumhla we-27 kule nyanga kaNovemba umnyaka ke iyawuba ngu-2025. Siyangena ke sizibulisela kuwe ke mphulaphula fukani community radio. Namhlanje ke sinodliwana ndlebe ke elikhethekileyo siliphathelwa phaa ngumasipala iChrizani District Municipality. Uyawufaka emphulaphula ndiyafuna ke phambi koba sibe kanti siya kwindondolo lethu ndiqale nje kweli cala emva koko siyawudibana nondondolo lethu. But it's time to face the truth. I will never be with you. This RFM. The station with the best music. The music. Best music. Yo, Chris on the street. Fantastic. Ndicela usithumelele imiphanga nezaziso kule nombolo yefax 086 660 2168. Nceda uqaphele imiphanga yakho funeka ibe nesidambu sombutho wabangcwabi. Ukuba uyithumela usisiqu, qinisekisa ukuba inesidambu samapolisa okanye ungayithumela nange-email ku info@vukanifm.org. Inombolo yethu yomnxeba e-reception ngu-047 877 0095 okanye 6. Lo myalezo niwuphathelwe yiVukani Community Radio 90.6, 98.4, noku 99.9. Right, ya injalo ke mphulaphula Vukani Community Radio. Njengoko ke besenditshilo kuwe ndathi namhlanje sinenkqubo nje ekhethekileyo esiyiphathelwa phaa iChrizani District Municipality. Sikunyake nokansila usinomtha ulali Madubedube, lali Xebe Madubedube, yena ke portfolio head phaa kwa-budget and treasury office apha iChrizani District kwa-finance. Namhlanje ke siyaphinda, ndiyaqonda uba ngaba siyaqhubekeka le episode sinayo umasipala ke wesithili iChrizani uthe bhazalala ke ukwiphulo lokunxibelelana nabo banamatyala enkonzo yamanzi nogutyulo lwelindle. Oku kwenziwa ke ngokuhamba umzi nomzi kuhanjiswa imbalelwane eyazisa abantu ngoku nezindululo ke zokuba bathabathe uxanduva ngamatyala abo. Makhe ke sive ukuba uceba oyinkokheli yecandelo lezimali usiphathele ntoni ngoba ingathi sikhona isankxwe ngeliphulo. Khansilo Lali, manike wena ungene njalo nje kuma ndiqale ndikubulise ndikunike nethuba loba ubulise kubaphulaphula ekhaya. Enkosi kakhulu msasazi uMakhaya, mandithathe lithuba nam ndizibulisele kuwe, ndibulise kunye nabaphulaphuli beVukani Community Radio. Yes, enkosi kakhulu Council, siyabulela, siyavuya ke uba kunye nawe kolusuku lanamhlanje. Njengoko ke besenditshilo umasipala wesisithili ke iChrizani uthe bhazalala injalo njoko ukwiphulo lokunxibelelana nabo banamatyala enkonzo yamanzi kuquka ke nogutyulo lolundle. Oku kwenziwa ke ngokuhamba umzi nomzi kuhanjiswa ke imbalelwane eyazisa abantu ngoku nezindululo zokuba bathabathe ke uxanduva ngamatyala abo. Makhe sive ke kuwe Council ngoba kaloku siyayibona ngathi likhona isankxwe ngeliphulo luqhubayo. Mandikunike Councillor Lali. Enkosi kakhulu umsasazi kunye nabaphulaphuli. Kuyimfuneko kwaye kubalulekile ukuba ndiqale ndendlale ngokunika ingxelo ngobume bamatyala nenkqubo esiyilandelayo ukuze sifikelele ekubeni sithi umntu unetyala. Our debt currently is sitting at 1.6 billion, with over 80% of this debt originating from residential customers. Some of these debts are historical and have never been paid, leading the municipality to write off certain amounts. Sisebenzisa ke la Prescription Act ukuze sikwazi ke ukwenza i-write off.
Into ethetha ukuthi ke msasazi inintsi imali etyalwa ngamakhaya engaphezulu le kunaleyo etyalwa ngamashishini, i-government departments kunye nee-NGOs. Ndiyanqwena ke msasazi abantu baqonde ukuba how are they being charged. Ukuba bayaqaphela phaa kwi-statement kune-3 line items, i-basic water charges, i-basic sanitation charges kunye ne-monthly water consumption. Xa ke enento angayiqondiyo malunga nobukhulu betyala elo, the fixed basic water charges and basic sanitation charges must be excluded xa the umntu wafuna ukuba ne-dispute, because ezi zii-fixed charges for ii-services that are already provided. Ya, ndiyafuna ke Councillor Lali ke sibacacisele njalo nje ke usicacisele ukuba umyinge wokusetyenziswa kwamanzi ningumasipala niwufumana njani, ngoba isikhalo sikhulu sokuba ngaba abanye abantu bathi abawazi la matyala. Umyinge woba ngaba kusetyenziswa amanzi niye niwufumane njani ningumasipala? Msasazi kunye nabaphulaphuli, umasipala unoxanduva lokuzisa iinkonzo eluntwini olufumana nokuba lukhe lube khona uphazamiseke esikhe sibe nalo ngelinye ixesha. Yes. Kunjalo uluntu nalo olufumana iinkonzo lunoxanduva lokuzibhatala iinkonzo, so that the municipality can continue to provide these services, kwenzele nathi sizokwazi umaintaina i-infrastructure. Siyabhatala ke for i-raw water which is sourced at a cost, and sibe able to treat the water to ensure equality provision. Uyabethakala ke msasazi kunye nabaphulaphula umasipala xa kungekho kwa ingeniso elikhoyo noxa kufuneka ezise iinkonzo ebantwini. Ukunaba umbuzo wakho msasazi, we have a certain criteria for measuring water usage which includes lento ye-water meter reading. Siyavuma ke msasazi ukuba besikhe singagqibeleli kulo msebenzi, kodwa ngoku lunintsi utshintsho esilwenzayo ukuqinisekisa ukuba we read meters consistently. Mabaqaphele ke abaphulaphuli, where the municipality cannot obtain i-actual reading due to izizathu including apho ezinye ii-meters ziye zamoshakala. Xa besiya phaa oometer reader beyothatha ii-readings bafike iigeyithi zivaliwe, okanye mhlambi kweminye imizi kukho izinja ezinobungozi kakhulu, or any other impediment, siye si-aplaye ke i-prescripts from one of our approved guiding policies depending on the cause for non-reading, and these are i-water estimate policies esizisebenzisayo, which is applied to i-residents apho umasipala angakwazi khona ukuthatha ii-readings ngezizathu ke ezi bendisendizicacisile uba oometer reader wethu xa befika ezindlini bangakwazi uthatha ii-readings. Le policy ke it allows for an estimated consumption to be billed. Sibe nayo ke ne-tariff policy eprovida i-fixed kunye ne-flat rate billing. Nayo ke i-aplaywa kwii-instances where umasipala does not read at all in some areas, umzekelo kooMasabatha, Dalingebo, Oliver Tambo kunye nase-Unathi Mkhefa kwezi areas zasezibeleni. Ucacisa ke umthetho mandiwunabise msasazi, where consumers within an approved tariff are connected to water, but it is at the time being not financial viable to read meters or install water meters. I-council ke may designate such area as a fixed tariff area, and zonke i-residents of such area will be charged nge-fixed tariff for i-water usage. Le mithetho ke msasazi kunye nabaphulaphuli siye siyicacise kwiinkqubo zethu esithi sibe nazo zokunxibelelana kunye nabantu, like your stakeholder engagements during our IDP and budget roadshows. Siyabakhuthaza ke abantu msasazi ukuba bazisele iliso iintlanganiso ezibizwayo neenkqubo zorhulumente. Well, Councillor Lali, niye nilandele enkquboni apho khona uye ufumaniseke uba ngaba abahlali bayakhalaza bathi hayi sibhataliswa amanzi kodwa waphumi nophuma la manzi. Niye nithini kuloo meko? Sasazi sinayo inkqubo esiyibiza ngoba yi-Water Tuesdays esiye siyisebenzise to go and engage ii-communities zethu, sibe nayo nala consultation with ii-communities zethu to outline ii-challenges esinazo with i-water supply nee-plans esinazo to resolve them. Currently, i-water rationing is taking place in various areas apha eKomani. Umasipala ke wishes to emphasize that the principle remains that current water rationing
or inconsistent supply ayithi into kubana i-households azizukwazi ukuba zingawabhataleli amatyala eziwa owayo. Some of high bills will emanate from the non-payment of the accounts over a lengthy period, whilst one ezinye ke i-customers ziqhubekeke zizifumana i-statements nalapho kumane kuqhubekeka kufundwa khona i-meters. Therefore, for specific allegations such as i-meters ezi-faulty, i-meters ezingasebenziyo, yet i-bills ziye zibe phezulu kakhulu, i-billing ke would be based on the applicable policies eziye za-outlinwa. Well, masithi ke ngokukhansila uba ngaba asivani ke ngoku mna njengamhlali ndibhalelwe ileta ukuba ngaba ndiyatyala kodwa ndibone ubukhulu beli tyala, fumaniseke uba ngaba hayi ndiyakhwina injalo njoku andoneliseki leli tyala lam likhulu. Niye nithini kule meko enjalo? Ngumbuzo obalulekileyo kakhulu umsasazi lona kunye nabaphulaphuli. Umasipala has set up systems to deal with emerging disputes. Siye sicebise ke into yokuba umntu the minute eyifumane i-account statement yakhe funeke eze kwii-ofisi zethu so that zizozama uresolva ezo disputes azawuthi unazo. Ukutsho oku ke umntu eze ngaphambili ngoba ke iimeko zabantu enye into ekufuneke siyiqaphele azifani. Abanye abantu abathathi ntweni, ngaba ke siye sithi bazi-indigent. Amanye ke amakhaya kukho abantwana kuphela, where we have child-headed families. Kwamanye amakhaya uye ufike ekhona umntu osebenzayo okanye abanye abasebenzi, omnye uyarentisa, into eyenza ke into yokuba umthamo lo wamanzi abawusebenzisayo phaa kule household uye unyuke kakhulu, njalo njalo. Sine-bylaws ke msasazi singumasipala, provided a clear formal process ke to i-customers zethu eziye zifune ukuloja i-disputes kunye nee-disagreements regarding ii-bills zabo. Ii-customers zethu ke ziyakwazi ukunxibelelana nathi ngosebenzisa i-email account yethu engulaa account enquiries@chrizani.dm.gov.za. Whilst those abangenazonke ke emails ngaba sibakhuthazayo into yokuba bahambe bovizithela ii-ofisi zethu eCathcart Road. Alright. Sele ke ngoku umphulaphuli sizoyiqwela siyiqukumbela kwakunye nokhansila Lali kweli cala lengapha. Khansila Lali, ndiyawucela nje amazwi wakho okuqukumbela novala siyivale ikhansila wam. Msasazi, xa ndivala kuninzi umasipala akwenzileyo. Ndizama ke ukukhumbuza abantu ukuba babhatale iinkonzo abazifumanayo. Maninzi amatiletile esiwenzileyo ngaphambili ukuhlangabezana kunye nabantu. Oku kuquka inkqubo esasikhe sanayo ngaphambili ye-debt incentive, apho sasithi abantu bangakwazi uzofumana isaphulelo kumatyala abanawo. Abantu ke zange balisabele eli khwelo msasazi, elaliqhube iminyaka emibini silipapasha kuluntu. Siyiphucule ke msasazi inkqubo yethu ye-meter reading kakhulu, as we have appointed i-additional personnel, abantu ke abatreyiniweyo. This has allowed for consistent reading kunye ne-documentation of meters that require our attention. Sinayo ke nale nkqubo yethu ye-smart water meter installation, iprogram endicinga into yokubana si-implementa with an effort to ensure le nto of i-non-payment of i-services abantu bakuthi abazifumanayo. Ii-teams zethu ke currently conducting i-meter auditing, because siyayenza nale nto yokuverifya kwe-meter zethu. I think bendiyimentionile ngaphambili into yokuba we have encountered into yokuba xa kuhanjwa kuyothatha ii-readings sifike ezinye ii-meters zethu zi-faulty. So siye sikhuthaze into yokubana ii-meters ezinjalo kuyafuneka sizi-audithe, then ke ngoku kuzokwenziwa le implementation of i-smart meter. Sithagethe ke isikakhulu kwi-consumers with i-high consumption. Siyabakhuthaza abantu ukuba bayityelele iofisi yethu, umntu ngamnye abeke okungamenelisiyo ngetyala kunokuze bafumane uncedo as ii-individuals. Wow. Alright. Khansila Lali, masibambe ngazibini njalo nje sibulele ngexesha lakho. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu kuwe msasazi kunye nabaphulaphuli. Alright, masimbambe njalo Khansila Lali lowo kweli yayicala ngapha.